Akpe míaƒe nukpɔlawo medo wo zɔnu kava Evenyigba TV dzɔgenukpɔmɔ wɔnawo dzi. Abe ale yi ke míenya Evenyigba TV le dɔwɔƒea, mí edze agba yi ke mí ekɔna nutsotso kpakple nyadziwo katã ne dzɔdzɔm le dukɔ me le ganyawo ƒe akpa dzi, ale yi ke dukpɔkplɔ ƒe wɔnawo le edzi yim kpakple ale yi ke hadomegbenɔnɔ ƒe wɔnawo wole etome. Ke fifia yi ke míle nu ƒom le Evenyigba TV-a, mí edo le míaƒe dɔwɔƒe yi ke mí ege ɖe ablɔ dzi kple susu be míaxɔ enutsotso yi ke ne le edzi yim le Ghana dukɔ kpakple teƒe geɖewo yi ke míle toxɔ du ne South tɔnu ametia nuto alo nuƒola yi ke míle nu ƒom le Benyigba TV nyadzɔdɔwɔƒea míle srɔ̃ɖeƒe yi ke nye district capital kɔkɔ ne South tɔnu constituency ne nye be eva Amuga nutoa me. Ke le nuƒola ƒe akpa dzia, mate ŋu aɖee agblɔ be le yi ke mí ege ɖe srɔ̃ɖeƒe nutoa mea, míalé ŋku ɖe ale yi ke mɔmi ƒe nyawo le yi ke nye fuel prices, mɔmi ƒe nyawoa le Ghana dukɔ me godoo dzi ɖe wokɔ ɖo geɖe kɔkɔ de tome yi ke fia be le mɔmi kpakple ale yi ke ne dzi ɖe naɖe afɔ kple susu be prices of fuel nate ŋu aɖiɖi alo na reduce ne dukɔmeviwo ne woate ŋu akpɔ gbɔdzɔe le woƒe asitsatsa wɔnawo me. Titri nye be eva mɔzɔnyawo ƒe akpa dzi nema yi ke nye be eva ale yi ke mi eɖina etsa geɖe oa ke mekplɔ mi kɔkɔ va Top Oil Filling Station enye mɔmidzraƒe aɖe yi ke ne le Sikago be ke mɔmi yi ke ŋuti dɔ wowɔna le Top Oil a maɖi agbe ne míaƒe nukpɔlawo be ne ele ŋku ɖe billboard le dzia petrol ele teƒe ma nema yi ke nye diesel ke le mɔmi ƒe akpa dzi le agbgbea kero kpakple LPG la wometo wɔna eŋuti dɔ le teƒea ke nu yi ke kpɔm míele woƒe billboard dzi le Sikago be le Top Oil Filling Station enye be le petrol ƒe akpa dzia lita ɖeka ele 8 cedis 488 pesewas yi ke fia be cedi woame enyi pesewa alafa ene bla enyi vɔ enyi. Nema yi ke nenye be eva diesel ƒe akpa dzia, diesel a ele cedi enyi pesewa bla asieke vɔ asieke yi ke nye 8 cedis 99 pesewas. Ke le míaƒe nyadzɔ ƒe akpa dzi le Benyigba TV le dɔwɔƒea, míte ŋu de dzesi ne mi zi geɖe be le mɔmi ƒe nyawo ƒe akpa dzi titri le Ghana dukɔ me. Le eyi ke me mɔminyawo le sesem ale gbegbe adziɖewo kɔ ɖoɖo geɖe kɔ de tome kple su be mɔmi ƒe nyawo edzi ne wɔ aɖiɖi. Mikpɔ ale yi ke ʋukuhabɔbɔ yi ke nye Drivers Union so le Ghana dukɔ me wote ŋu woƒe nuyɔyɔ ne dziɖewo kɔ tso mɔmi ƒe nyawo ŋuti le Ghana dukɔ me kple su be dziɖuɖua nate ŋu ade mɔmi dzi ne kple su be wo hã woakpɔ gbɔdzɔe kɔ tso asi yi ke tsam wole. Ke le Ghana dukɔ me fi la mate ŋu aɖe akɔ gblɔ ne mi le Benyigba TV dzɔgenukpɔmɔ wɔnawo dzi be le yi ke me mi ƒe nyawo le edzi le Ghana dukɔ mea, ɖoɖo geɖewo le dziɖuɖua ƒe akpa dzi le yi ke me wole takpekpe wɔna wɔm yi ke nye cabinet meeting wɔna ele edzi le Peduase Lodge yi ke nye teƒe yi ke ne dziɖuɖuwo wɔna takpekpe kpakple afɔɖeɖe geɖewo le. Ke nema azagba yi ke mía aɖe zɔ le ŋgɔ yi ke mía anɔ gegem ɖe mɔmidzadzra kpakple eƒe wɔnawo me ne mi yi ke mía ado dze kpakple ame yi ke mɔmi dzra le teƒea nema yi ke nye nɔviwo katã wova le mɔmi ƒe asi tsam kpakple Top Oil Filling Station kple su be le mɔmidzadzra ƒe akpa dzia nye ale ŋku ɖe yi ke enuwo wole eyiyim le Evenyigba TV nyadzɔdɔwɔƒea kpakple ale yi ke enu geɖewo le edɔ wɔm le sukakɔƒe nyigba dzi le ɖoɖoa ƒe akpa dzi. Ke ne mía akpɔ nu yi ke míanɔ gegem ɖe teƒe yi ke wole mɔmi dzram le kple su be míakpɔ mɔmi ƒe asiwo kpakple ale yi ke wole edzi yim yi ke míanɔ Ʋenyigba TV nyadzɔdɔwɔƒea ƒe akpa dzi. Akpa ɖe dzesi be nɔvi geɖewo ame exɔe se be le yi ke me wo aɖo moto elabe mekpɔ ame aɖewo le teƒe yi ke ne wole zɔzɔm tsoa egbɔ didi yi ke fia be nene ƒe me wodze be woaɖo moto gake le yi ke me woda le enuwo dzi le Ghana dukɔ me fia akpɔ ɖe dzesi be le moto ɖoɖo kpakple afɔɖeɖe geɖe mɔ mea megale nɔviwo ƒe akpa dzi yi ke eƒe le nu ƒoa mekɔ mi kɔ va Top Oil Filling Station ƒe mɔnututu yi ke mía anɔ gegem ɖe teƒe yi ke ke do ŋgɔ hafi ne míanɔ gegem ɖe teƒe ma ne makpɔ nu kɔ to afɔ yi ke ɖem dziɖuɖua le kpakple dudɔwɔƒe yi ke ne ele mɔminyawo dzi kpɔm le Ghana dukɔ me yi ke National Petroleum Authority yi ke míegayɔ ƒo be NPA ke wokɔ ɖoɖo geɖe kɔ de dome titri nye be Price Stabilization and Recovery Levy yi nye adzɔga yi ke míxena le mɔmi ƒe enyawo dzi le Ghana dukɔ me kple su míate ŋu akpɔ ale yi ke mɔmi ƒe nyawo wole edzi yim ale gbegbe. Ke le ŋutsu ƒe akpa dzia, wole nanye se gɔme be NPA levy yi ke wokɔ ɖo tomea le fifi le ƒe akpa dzia, ɖoɖo geɖewo le tome kple su be dziɖuɖua nenye ame yi ke aɖe nenem ƒe adzɔga ma le mɔmemi dzi kple su be nufialawo kpakple amewo katã nye mɔmemizãlawo. dɔwɔlawo le Ghana dukɔ mea, agbe ne wòanɔ agbeteƒenɔ le eƒe nyigba TV nyadzɔdzɔwɔƒea ƒe akpa dzi ke mía anɔ gegem ɖe Top Oil Filling Station mɔmidzraƒe kple su be míalé ŋku ɖe ale yi ke ŋɖekawo le edzi yi ŋuti kple su be míakɔ nutsotso gbetotɔ kɔ tso ground akɔ ada ɖe yaƒãla dzi ne míaƒe nyaselawo kpakple amewo katã ne ɖeka wɔm kple Eʋenyigba TV nyadzɔdzɔwɔƒea le míaƒe adzɔgenukpɔmɔ wɔna wo dzi. Ke le yi ke míanɔ gegem ɖe mɔmidzraƒea, akpɔ ɖe dzesi be eʋu ɖe hã va le mɔmi dzem le teƒe yi ke ne ne mɔnukpɔkpɔ na asu mía sia ne mía age ɖe eʋutɔ ye gbɔ kple su be míate ŋu awɔ dzeɖoɖo kpakpli. Leke meva kpɔ mɔmi nyawo dze mɔmi ɖe eda tu ɖe ŋkume nɛa? Aleke wòkɔ xe kɔ de mo kpakple ale yi ke wòle eƒe dɔwɔna wɔm yi ke teƒe yi ke ne gatsotso vavã ɖo ega la ete vavã bɔbɔea yi ke wòva kɔ dze mɔmi aleke wòkɔ xɔ nene ƒe afɔɖeɖe ya kɔ de mo. Aƒetɔ Bɛrɛkuru ye ne ate ŋu ana míeyi ya mído wòe zɔnɔ kɔ va Ʋenyigba TV nyadzɔdzɔwɔƒea. Ok, míaƒe nukpɔlawo mí edo taflatse le wɔna ma ta elabe aƒetɔ mele klalo yi ke ne wò awɔ ɖeka kpli mí titri le emɔ mi ƒe nyawo dzi. Mexɔe se be le yi ke mewò be be maƒo nu kpakpli mí le su ɖeka eve o ta mía ate kpɔ yi ke míanɔ afɔɖeɖe wɔna ɖeka eve alo wɔm yi ke ame ɖewo hã wole teƒe yi ke wova mɔ mi dzeƒe le Top Oil Filling Station le Sukakpe kple su. Míate ŋu axɔ dzeɖoɖo. Mexɔe se be menye teƒe ye dzi gbãtɔ yi ke wole mɔ mi dzi dzem le teƒe yi ke mía alé ŋku ɖe ɖoɖo ɖeka eve yi ke anɔ woƒe asitsatsa wɔnawo ƒe akpa dzi. Míekpɔ ɖe dzesi be ne woƒe me yewoa, etsidzedze kpakple etsidzadzra ye nye afɔ yi ke nye woƒe dɔwɔna. Evɔ mele ku ɖe nye be ate ŋu atɔ ɖe nye ŋutia, mído wòzɔ nɔ kɔva Evenyigba TV ƒe nyadzɔdɔwɔƒea. Ok, evɔ mele ku ate ŋu aɖe kpakple mí le Evenyigba TV nyadzɔdɔwɔƒea. Fifi mi di be. Ya e tɔɖe nye ŋuti mia mia dzesi o tɔva mia dzesi o tɔva mia dzesi alo ŋutɔ ma va gbɔ ɖe mia dzesi ebe ami le ŋkɔ mi. Ami le kura si xɔ na gbe na ɖe dzi ne mi ve koe. Ami le asi xɔ e ma bie lale ke mi dzena mi gbã kpakple fifia ɖe vototo kae le me fio. Gbãtɔ nɔ eke vototo mele me kura gbãtɔ nɔ awu. Gbãtɔ nɔ awu. Ta le amidzega kpakple ne mi dze ami kɔ tso mɔ me eɖewo mi wɔna ɖi ne kɔe sɔ kple gbã ɖi viɖe vana alo viɖe mevana o. Fifi viɖe mele dzi kura. Mi le viɖe aɖeke kpɔm kura. Mi le viɖe aɖeke kpɔm o. Ke leke mi le viɖe kpɔm o ɖe mi da le miaƒe dɔwɔnawo hã dzi kɔ ku ɖe mɔ mi ƒe dzi yi ŋutia? Mi da ɖe dzi ake still mi ga viɖe kpɔm o. Ame ame lɔlɔ le esia dze me. Ta eke mi da ɖe dzi ta amewo ga kpɔtɔ lɔlɔ le etsi so it means that you are running at a loss. Yes. Oh, okay. Ke gbedeasi ɖe ke le asi na kɔ ku ɖe mɔ mi ƒe nyawo ŋuti le yi ke me dziɖuɖu ɖeka wɔm kpakple mi le nyadzɔdɔwɔƒe geɖewo yi ke ete wɔ ɖeka kple Evenyigba TV nyadzɔdɔwɔƒe o. Ale ke míaɖe kuku na ɖe dzi ne mi. Ok, ye na mi se kɔ tso mía fofo gbɔ yi ke wòle gbogbo ƒom ne dziɖuɖua be ne woadze agba yi ke wo aɖe le mɔ mi ƒe nyawo dzi elabe edo gbe ne mi be dɔ yi ke wɔm yewolea etsidzedze dɔ wɔm yewole le yewoƒe ɖoɖo ƒe akpa dzi yi ke fia be ne yewo va dze mɔ me mi va kɔ edze edzra etsi ege dzi be woakpɔ abe viɖe le mɔ mi yi ke wodzra dzia nene ƒe gamɔ mogale vavam o yi ke mía anɔ gegem ɖe mía fofo ɖeka dzi le teƒe ɔbe amea is a private businessman. Mi fofo me kuma do wòzɔ na ba Evenyigba TV. Medo wòzɔ na ba Evenyigba TV. Mi le ŋku lé le mɔ mi ƒe nyawo ŋuti. Mexɔe se be menye be zi gbãtɔ yi ke va teƒe mi adze mɔ mi. Nye va nɔ dze ɖa. Ke mi fia ɖe leke ŋke ata ƒom ne mi kɔ tso mɔ mi ƒe nyawo ŋuti o? Lita increase price fia enu ƒo dom, enu ƒo dom paa seriously. Gake alea wo, mía mi le dukɔ me wo ta mi le manage. Mi le dukɔ mi le manage. Mabia gbã be mɔ mi ne mia dze ami ɖe price ka ŋke ata dze o? Eva dzena 100 cedis, 200 cedis, 300 cedis a? Sometimes ne me dze 20 cedis la, me zã ne about 3 days or 4 days. Eɖewo li hã 5 days me zã ne. Fifi 20 cedis me ga teƒe aɖeke dem. Eɖewo li 2 days, 3 days ko ke vɔ. Eye ta fi bi lita ale woda le dzi egado nuƒo kura. Gale go kɔ le wò dɔwɔnawo affect me. Wòle affect kɔ nenema ega ewɔ nu ke ele dze wò gbɔsu gake nye ne wɔ wɔn ne kɔ wɔ kafi wò vɔ ewɔ nenema wɔn se mega me gbegbe me ta edzi na gadze wòaga sugbɔ. Ega fifi ne ma ze abe 3 days or 4 days na edzi ma dze abe 30 cedis or 40 cedis hafi. Ati awɔ. Mekpɔ be le dziɖuɖua ƒe akpa dzi ne mi se gɔme be edɔ gbɔ le Ghana dukɔ me yi ke sɔhɛ eɖewo ɖi le ame ɖe sia ɖe si ke fia be ne dzinɔ kua everybody get something for koko. Mekpɔ be suma ta ke mɔ mi ƒe nyawo le dzi le ko miaxɔe kɔ de ma. Ale awɔ ke ne míaƒete míle dukɔ me wo kɔa eye edɔ míawo ame ɖewo le mí le ma nya ale menɔ painting wɔ. Ok, painting. Ee, painting nya si mi dɔ ma ta menɔ manage kɔ nɔ dɔ wɔm bebebe. Eta mawu ta mía mi le me. Ok, ke ne le painting dɔ wɔm na kpɔ be ezãna kerosene kpakple diesel nenye be neme vivi nu o. Turpentine, mi zãna turpentine, zãna petrol sometimes. Ke le woƒe dɔwɔnuwo ƒe akpa dzi ɖe wo hã ɖo da le wo dzia? Wo da le nu ɖe sia ɖe, wo da le paint. Gba mi nɔ painter plan 50 cedis. Ok. Fifie 75. To 75 fifie. Gbã le 50 cedis, fifie 75 na kpɔ be wo da le dzi, that's almost 25 cedis kura. Ee, míaƒe nukpɔlawo le Evenyigba TV ƒe dɔwɔƒea ye ma mi ewɔ dzoɖoɖo kpakple mía fofo yi ke eva amidzeƒe. Ebe painter ye wònye yi ke fia be aŋɔsila ye wònye. Ke le ɖe gbɔgblɔm be yeƒe dɔwɔnawo do ŋgɔ va yi ne ye va dze ami 20 cedis a ye present le 4 days, 5 days, ŋkeke atɔ̃, ŋkeke ade hafi mɔ mía ne wòate ŋu avɔ le yeƒe mɔ me hafi ava dze mi. Gake fifia ne yedze 20 cedis, yedze 30 cedis a taflatse megale naneke me dem o yi ke fia be edze be yeada ga le dzi hafi ava dze mɔ mi ƒe ɖoɖo. Ke ŋgɔnukɔ tso eƒe dɔwɔna ŋuti yi ke wòɖi kɔ gblɔ be le paint yi ke ne yewoƒlena gbã 50 cedis alo cedi 50, 500,000 a fifia woda le dzi yi ke yewole ƒle 75 cedis. Ke míawɔ ɖeka kple ame yi ke ne ele mɔmemi dzram le teƒe yi ke mía awɔ dzeɖoɖo kpakpli mi vovo medo me zɔ ne kɔ va Evenyigba TV nya dɔwɔƒea. Mexɔ gbe. Akpe mi ele ŋku ɖe miaƒe mɔmidzadzra wɔna ŋuti. Mi ɖo dze kpakple miaƒe asisi geɖe woɖo kɔ gblɔ be yewo le efukpekpe geɖewo me tom titri le mɔmi ƒe nyawo ƒe akpa dzi. Nenem ƒe nya yi ke woɖe kɔ gblɔ ɖi ele mea? Ekama ya le me. Ale kokɔ le me o. Elabena fifia nua petrol kple diesel katã wole asi xɔm, gas hã le asi xɔm, nu ɖe sia ɖe le asi xɔm. Wo katã ƒe va yi high price a ma dzi ta enuawo katã ƒe ame nyɔnyɔm o ɖa. Mele nyɔnyɔm le akpa ka o. Mi se gɔme be ne woda le enuwo dzi alea, míawo le viɖe kpɔm. Wole me nyɔnyɔm o ɖe, ɖevi be mi le viɖe kpɔm oa? Awɔ mi le viɖe aɖeke kpɔm o. Elabe míawo hã mi ɖona ʋu tso mía teƒe si mi vana yina teƒe bubuwo. Eti ta ne wòdzɔ nenema, míawo hã mi fena ʋu dzɔ. Fifia ʋu dzɔ dada ɖe edzi, ame ɖewo be woaxɔ 3 cedis kple yiyi kple gbɔgbɔwo katã ƒe wo dada ɖe edzi wova xɔ 6 cedis kple tɔtɔ katã ƒe ta eva na míawo hã mi va le lusim vivie. Ke mabia le míaƒe asisiwo ƒe akpa dzi clients wo ɖe ale wovana le gbe ɖeka me alafa ɖeka, 100, 200, are they coming like that again? Awo fifia megavava me o elabena wobena enuawo xɔ asi tsɔ. Eta ame aɖewo kura fia wole ʋuwo parking kple tɔtɔwo be enuawo xɔ asi tɔ ne wodzra nu hã womele ega akpa wome wome ma wobu ne yewoa be yewoava xa womele akpa ma xa kɔ yi o ta ame aɖewo kura wopaki wopaki woƒe ʋuwo kple motowo katã ƒe wo ɖe afi ɖeka bena yewomegale dɔ wɔ ge nenema o. Ke le mɔmi ƒe dada ɖe dzi fifi la nenye be wobe yewomegava ge o ɖe hafi nakpɔ yewoagbe be yewoade kotoku me ɖe eto ŋdzadzra wɔna wo me. Ke ne wova ƒle nu ɖe kaleke wo hã le afi akpɔ gbagbo la ɖo. Ekema míawo katã ƒe hã ke fia be enya ne mete kpɔkpɔ be ma. Ke gbe si gale si yi ke nàte ŋu aɖe akɔ gblɔ dzi ɖe la le woɖo tome be yewoaxɔ dukɔmeviwo ƒe aɖaŋu le dukɔkplɔ ɣeyiɣiwo me. Ke kama ke fia le ko míaɖe kuku na wo bena ɖe ne wɔ ɖoɖo ɖe ne woaɖe aliwo da ɖe nua dzi ɖe ne woaɖe dzi na mí ʋee kple susu bena míawo míate akpɔ ɖe le eme ne míaɖu. Akpe ɖe to ɖeka kpekpe ƒe nyigba ti nya ɖe ƒe. Ok, ka akpe na mi hã. Akpe yi na mi xɔ kɔtso ame yi ke le mɔmi dzra le teƒe ne asisiwo gbɔ ke teƒe yi ke mi anɔ mia sem ɖo le mɔmi ƒe wɔna ƒe akpa dzi yi ke mia gbugbɔ yi ke mianɔ gegem ɖe mɔmi dzraƒe bubuwo le sukɔkɔ ƒe nudzɔme hafi ne mia anɔ gegem ɖe miaƒe nyadzɔdɔwɔƒea. Ta mi ada akpe ɖe mi le yi ke mi wɔ ɖeka kple mi le miaƒe nudzɔdzɔ yi ke ne le mo dom ɖa le mɔmi dzadzra ƒe wɔnawo me kɔ va miaƒe yamalãwo dzi le Evenyigba TV a enye nape agbewo me ƒe gake ame yi ke ne etrɔ asi le nye ƒe mɔɖaŋudɔ katã ŋuti nam le egbe nyadzɔdzɔ ƒe akpa dzi le yi ke mi do le ablɔ dzia ye nye Selik Dza akpe ne mi ɖe miaƒe ɖekawɔwɔ la ta.